Mtsikana uyu tsiku la ukwati wake chongopanga ukwati anapezeka wagona ni mamuna wina mogwiriridwa ndipo pamapeto pake ndikupezeka zoti otuma zimene zinkukhala mamuna wake yemwe wapangisa naye ukwatiwo. Anthu onse nkutsala kukama kuliyasa osamvesesa za zimenezi. Kishafika ndo nikiadekuvre ke aiko mwanangu chonikone mkitanda. Zitheka bwanji mkazi wafunsira wekha kumanga naye ukwati wekha nkuzadyesaso kwa munthu wina. Kodi nanga ndi chani chinachitisa zonsezi? Uyu mtsikanayu ndi ndani? Nanga moyo wake wa masiku onse umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira ndakubwereserani nkhani yokoma ya Makawe Recruitment and Traveling Agency. Awatu ndi akatswiri pa nkhani yokuthandizani kuti mupeze mavisa permit a South Africa mosavuta komanso mophweka. Madolo awawa amathandiza ku nkhani monga studying visa, general work visa, spousal visa, business visa ndi zina zoteno zokhuzana ndi mavisas. Mukafuna kulankhulana nawo kuti akuthandizireni kukhala ndi mapepala ovomerezeka, ayimbireni pa manambala awo kapena email. Komanso apezeni ku ofesi yawo yomwe ili around Malawi konkuno, Biwi Triangle Complex behind Mangochi Motel. Ndipo akuthandizani mophweka. Ya Makawe Recruitment and Traveling Agency akuthandizeni kukhala ndi mapepala ovomerezeka ku Joniko. Inu zongokhaliratu moyo ongothawa apolisi zija ku Joni nzachikale zimene zija. Dzina lake ni Masika Louis kuchokera ku Birere, Congo. Masika wakhala ali ndi moyo wachisangalalo kuchokera kale lake lonse mpaka kufikira pomwe chinthu chododomesachi chinamuchitikira alibe chisangalalo mmoyo mwake. Masika sikuti anangofika pongokumana ndi zovuta zayi, koma pachiyambipo iyeyu anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Ndipo atafika msinkhu ofunikira tonde, Masika anapeza chibwezi chomwe anagwirizana nacho, koma mamunayo anali wabwino kwa mkaziyu kamba koti ananena zoti pasakhale kugonana kufika na mpaka atadzalowa mbanja. Ndipo ichichi chinamveka bwino kwa Masika chifukwa amuna ambiri ife timafunisisa kusonkhezera kuti tione nkhuni ngati zili zoyaka. Chaka chinatha ali mu ubwezi wabwino okoma osagawana utomoni. Chaka chachiwiri mkazi anati nane ndine munthu ndimatopa ndipo kwakwanira ndamudziwa mamunayu titha kucheza kamodzi kokha. Koma mamuna anakanitsisa kuti sangapange za mtundu umene ukufikira ali mbanja kumaopa Mulungu zomwe ndizoona ndithu. Chakano chachitatu mkazi akuyamba kufunsano mamunayu za ukwati, ndipo apa mamuna ndipomwe anapanga za dongosolo la ukwati. Ukwati unachitika wabwino ndipo anapita ku nyumba yokachotsera nkhawa za 3 years. Mkazi ndikuyamba kuzikonzekeresa koma mamuna anapereka excuse inali yoti akubwera kaye mkazi azisamba amupeza pompano. Ndipo mkazi anapita kosamba ndipo pobwerera anapeza babu nyumba ndilozima. Mamuna amvekere, ndachita kudzimisa dala usaope, ndi tsiku lathu loyamba nde ndikuchita manyazi. Pa nthawi nkuti mamunayu ali mali choncho mundima, njala inachotsedwa, koma kungoyatsa babu anapeza kuti sanali mamuna wake yemwe amati akubwera ujayi koma ndi munthu wina chabe. Mkazi anakuwa modabwa ndipo mastafu aku hotelo anafika ndi kuona zodabwisazi pompo ndi kuyimbira apolisi kena kwa apolisi nkuzamanga mzibambo olowa mpoto mwa eniyu. Ndipo ku polisi mamuna uja atapanikizidwa ananena kuti dilu imene iyi si inali yake koma mamuna wake ndi yemwe anamupanga haya iyeyu kuti akachite choyipachi. Mulandu unavuta unapita ku koti, koma mamunayu anathawiratu osazapezekaso nkomwe komwe anapita kuchokera chaka chatha mpaka lero. Izitu zinasiya anthu ali ni mafunso ochuluka, ali odabwisika kuti mamuna obadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira achitiranji zimenezi. Nanga ngati anali ndi vuto la kuchipatala nchifukwa chani sanauze mkazi wake kapena achibale kuti mwina angamuthandize? Mafunso ochulukatu, koma mutu wa nkhani yonseyi ndi okuti banja ndi chisankho cha moyo onse.